Hello, Uncle Mike. To. Ano? Kita. Ito yung compost. Compost pupu ng mga manok. Itik, baby. Oh, na-compost na siya, oh. This is good for the garden soil. Tingnan mo. Oh, say hello, Selma. Hello. Hello. Diretso lang yun. Ito yung mga farm animals. This is the farm animals. Oh. Farm animals. Ito lalaki ka rin, lalaki. Oh. Say hello. Hello, Pabu. Very sexy kayo. Sexy butol. Hello. Hello. Ganun papasok. Meron pa ka magbuhat. Magsistikan tayo yan.